Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirobbilalamin, sahabat semuanya. Kita jumpa lagi di sini. Kita punya pekerjaan ini yaitu mengganti hard disk dengan SSD ya pada laptop Acer. Modelnya adalah 5251. Langkahnya tentu sangat mudah sekali karena kita tinggal melepas hard disknya, kemudian kita ganti dengan SSD yang kita sudah siapkan. Lepas bautnya dua ini ya, kemudian kita buka casingnya, kita lepas ini keyboard hard disknya, kemudian dudukannya ini kita lepas juga. Nanti kita bisa pasang pada SSD yang kita mau gantikan. Proses penggantian SSD ini, sahabat semuanya, tentu nanti langkahnya setelah kita ganti harus kita install juga Windows-nya, karena tentu saja SSD yang kita beli tidak ada isinya, kosong ya. Jadi harus kita isi operating system. Ini hard disknya kita ganti dengan SSD ya. SSD-nya kita pasang seperti ini, sangat mudah sekali karena fisiknya sama ya, fisiknya sama dengan hard disk. Kita tahu bahwa SSD ini bisa mengatasi laptop-laptop yang speknya standar biar speednya agak naik, biar lebih cepat. Waduh, ini kok ledeh ini. Wah, ini bukan ledeh tapi kurang panjang ya. Bautnya kurang panjang ternyata. Baik, kita bisa ganti dengan bautnya PC ya, baut yang biasa dipakai di komputer. Itu baut yang kecil-kecil yang biasanya untuk masang motherboard, itu sama ukurannya. Jadi baut yang biasa dipakai untuk pasang motherboard PC atau untuk pasang DVD pada PC. Jadi buat PC yang kecil itu ukurannya sama, bisa kita pakai karena ini bawaannya ini kurang panjang. Baut seperti ini ya. Nah, ini ukurannya sama. Semoga nanti tidak nabrak ini ya, tidak nabrak casing laptopnya. Nah, ini bautnya sama. Baik, kita bisa pasang lagi pada casingnya. Nabrak enggak ya? Oh, sepertinya mengganggu ya.
kalau kita pasang di dalam tidak mengganggu, jadi kita pindah ke dalam. Kenapa SSD bisa lebih cepat daripada hard disk? Karena SSD itu sebagaimana namanya SSD ya, SSD itu solid state disk, jadi dalamnya bukan CD, bukan disk sebagaimana hard disk ini. Maka ketika proses pembacaan data itu tidak memerlukan proses pemutaran disk ya, yang dibaca oleh head. Jadi makanya speednya bisa lebih tinggi. Jadi isinya IC, karena isinya IC nggak ada proses pemutaran disk, maka bisa baca lebih cepat. Dan yang kedua adalah, yang perlu diketahui juga adalah konsumsi powernya lebih kecil. Baik, sudah pas ya. Kemudian kita tutup lagi tentunya casingnya. Dan ingat, setelah ini prosesnya adalah install operating system. Terserah mau dikasih Windows apa, sesuai dengan yang diinginkan. Kemudian nanti untuk hard disk yang lama bagaimana? Untuk pemindahan hard disk tentu kita bisa menggunakan portable ya. Portable, hard disk portable itu kita pakai konverternya. Nanti kita pasang hard disk ini, datanya kita masukkan ke SSD yang baru. Atau ini bisa juga dipasang di dalam. Jadi DVD-nya dilepas, diganti dengan caddy namanya. Caddy itu fisiknya seperti DVD, cuma dalamnya bisa diisi hard disk. Nanti hard disknya bisa kepakai. Cuma nanti data yang ada di sini tentu proses pembacaannya tetap tidak secepat proses pembacaan file yang disimpan di dalam SSD. Mari kita pasang baterainya. Kita coba nyalakan. Masuk BIOS dulu ya. Waduh, keyboardnya bermasalah ini. Keyboardnya bermasalah. Baik, kita coba pakai keyboard eksternal. Kita mesti cek dulu SSD-nya detect atau tidak. Oke, masuk BIOS, kita cek SSD. Nah, ini sudah detect ya. HDD model name. Ini SSD-nya, ukurannya 128 GB. RAM-nya 4 GB. Baik, kita langsung install ya. Mungkin kita install pakai Windows 10. Karena BIOS-nya model lama, karena ini laptop lama juga, kita kalau mau install Windows 10 nanti masternya harus kita bakar dengan format MBR. Kalau pakai GPT nanti nggak kebaca nanti, karena BIOS-nya nggak dilengkapi dengan UEFI. Baik, kita coba masuk BIOS lagi.
kita pastikan bahwa boot pertama masuk ke flash disk. Flash disknya ini sudah kita pasang. Ya, flash disk sudah kita pasang. Ini master Windows 10. Oke, sudah masuk. Kita bisa langsung install.